Vatnajökull gæti nánast horfið á næstu 3 öldum verði ekkert gert til að koma í veg fyrir áframhaldandi hækkun hitastigs. Þetta eru niðurstöður nýrrar íslenskrar doktorsrannsóknar. Rússneskur sérfræðingur í baráttu gegn spillingu segir að samherjaskjölin séu líklega aðeins toppurinn á ísjakanum í stærra máli. Fyrrverandi sjávarútvegsráðherra Namibíu Bernhard Esau var sleppt úr haldi í dag. Lögreglan á Suðurnesjum telur að pakistanskur karlmaður hafi nýtt sér nauðung erlendra ríkisborgara í hagnaðarskyni og flutt ríflega 50 milljónir króna af tekjum þeirra og bótum úr landi á rúmu ári. 15 hafa stöðu sakbornings í málinu. Farþegaflugvél hrapaði í miðju íbúahverfi stórborgar í Austur-Kongó í dag. Tæplega 30 eru látnir. Stjórnendur innanlandsflugfélaga segja að rekstrarumhverfi félaganna hafi versnað verulega á síðustu árum. Að óbreyttu þurfa að fækka áfangastöðum og skerða þjónustu. Gott kvöld. Vatnajökull rýrnar 60% eða hverfur nærri því alveg til ársins 2300 haldi hitastig áfram að hækka eins og það hefur gert. Þetta eru niðurstöður nýrra rannsóknar. Lítið verður eftir af Langjökli og Hofsjökli í lok þessarar aldar. Þrír stærstu jöklar landsins hafa minnkað meira síðan í fyrra en þeir hafa gert árlega síðastliðin áratug eða frá því að Eyjafjallajökull gaus. Þetta sýna nýjar mælingar sem sagt var frá í fréttum í vikunni. Í nýrri doktorsrannsók sem unnin var við Háskóla Íslands og verður birt í vísindatímaritinu Journal of Glaciology á næstu vikum var sjónum beint að Vatnajökli og áhrifum hækkandi hitastigs á hann. Vatnajökull mun endast lengur en aðrir jöklar, bæði vegna þessa hann mun stærri en þeir allir en einnig vegna þessa hann situr hærra en aðrir jöklar. Vísindamennirnir notuðu reiknilíkön til þess að spá fyrir hvernig jökullinn þróast ef hitastig hækkar 2 gráður fram til ársins 2100 og hættir svo að hækka og svo hvernig hann þróast ef hitastig hækkar 4 gráður. Niðurstaðan er svo að ef hitastigið hækkar 2 gráður, minnkar rúmmál Vatnajökuls 30-60% fram til ársins 2300, allt eftir því hvernig aðrir þættir eins og úrkoma þróast. Ef hitastigið hækkar 4 gráður, minnkar rúmmál jökulsins hins vegar 60-100%. En það skiptir í rauninni mjög miklu máli fyrir jökla landsins hvort okkur tekst að halda losun innan þeirra marka sem Parísarsamkomulagið hefur ákveðið að reyna að halda hlýnuninni innan við 2 gráður eða ef við höldum áfram á losun sem við höfum verið að gera og þá mun á öllum líkindum hlýna allt undir 4 gráður og þá mun stærstu hluti Vatnajökuls hverfa í rauninni. Og það er svona sú hlýnun sem að menn er að spá fyrir að verði ef ekkert verður að gert? Ef ekkert verður að gert þá er þetta leiðin sem við erum á og gróðurhúsa loftegundin munum verða þá til þess að það muni hækka 4 gráður fram til næstu aldamóta. En eins og áður hefur komið fram þá hefur þetta hraðvirkar áhrif á minni jöklum? Já, Hofsjökull og Langjökull, þeir liggja lægra og þeir eru minni og þeir munum jafnvægt minnka 70-80% fram til loka þessarar aldar. Þannig að þeir munu bregðast miklu hraða við heldur en Vatnajökull. Fyrrverandi sjávarútvegsráðherra Namibíu, Bernhard Esau, var sleppt úr haldi í dag. Hann var handtekinn í gær vegna samherjamálsins. Í dómsúrskurði sem fréttastofa hefur undir höndum segir að samkomulag hafi náðust ógilda handtökuskipun gegn honum. Paulus Nóa, framkvæmdastjóri spillingarlögreglunnar í Namibíu, segir í samtali við fréttastofu að umsóknum handtökuskipun hafi ekki uppfyllt skilyrði og því verið felld úr gildi. Farið verði vel yfir málið í dag og önnur umsókn lögð fram á morgun. Nóa hefur ekki áhyggjur af því að ESA reyni að komast undan réttvísinni í millitíðinni. Hinna 3 sem lýst var eftir í gær er enn leitað, þar á meðal fyrrverandi dómsmálaráðherra landsins. Íslendingar verða að tryggja óháða rannsókn á samherjamálinu, þetta segir rússneskur sérfræðingur. Hann telur að málið sé líklega stærra en þegar hefur komið í ljós. Peningaþvætti, áskorunir og leiðir til að rannsaka það var yfirskrift fundar sem boðað var til á Sólon á föstudag. Þar flutti erindi Ilja Sjúmanov, aðstoðar framkvæmdastjóri Rússlandsdeildar Transparency International, sem eru alþjóðleg samtök sem hafa mælt og barist gegn spillingu í ríkjum heims undanfarin aldarfjórðung. Í erindi sínu fjallaði Sjúmanov meðal annars það hvernig alþjóðleg hringir eru oftast einu skrefa á undan yfirvöldum þegar kemur að peningaþvætti. Hvað samherjaskjölin varðar, segir hann að Íslendingar verði að bregðast rétt við. It's only the one reaction to make the investigation transparent,
to involve the media, to involve civil society organization and to build the trust for independent investigation. Shumanov telur líklegt að málið sé rétt að byrja. There is an investigation inside Norway and Iceland institution as well, and I think so it will be the big scandal, but now we are not in the center of this scandal, because there could be some more big names or big connections inside the story, because I think so it was only the first part of it. Ísland komið á gráan lista FATF, alþjóðleg starfshóps, aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Shumanov segir að Ísland verði að bregðast við og grípa til aðgerða til þess að komast af listanum, enda skaði vera landsins þar orðspor þess. What is the most important thing for Iceland to do to get off the list? I think so, to build the capacity for the institution and to work with the intermediaries, because the main focus of the FATF assessment was to show the Iceland that there are too many professionals like lawyers, accountants and auditors who also involved in such process, I mean the anti-money laundering process, and you have to work with them, you have to build their capacity and to establish the standards for them and use them as a part of the anti-money laundering process. 50 miljónir hér minnsta hafa verið fluttar úr landi í tengslu við umfangsmikið mansals- og peningaþvættismál sem lögreglan á Suðurnesjum hefur rannsakað í meira en ár. 39 hafa verið yfirheyrðir vegna málsins og á annan tug hafa verið handteknir. Málið kom upp fyrir rúmu ári þegar pakistanskur karlmaður á fertugsaldri kom til landsins á vegabréfi annars manns. Fleiri menn komu svo til landsins sem tengdust honum og sóttu margir hæli af mannúðarástæðum. Þeir segjast vera samkynhneigðir en lögreglan hefur heimildir fyrir öðru. Framhald af því vaknaði grunur þarna væri skipulegur flutningur á fólki. Ráðist var í húsleit á Snorrabraut og þar lagði lögregla hald á fjölda vegabréfa sem tilheyrðu öðrum en þar bjuggu. Í ljós kom að í húsinu bjuggu 14 menn við lélegar aðstæður sem allir sögðust vera frá Pakistan. Rými hvers og eins var eins konar fleti og Og okkur grunna að þarna væri eitthvað meira á ferðinni sem tengdist mansali, eitthvað konar skipulagi og skipulagum innflutningi og fólki. Íbúðum bara þess merki að þarna heldi til hópur manna sem hefði semst ekki löglegan status hér í landi. Og rannsóknin leiddi svo í ljós að einhverjur þessara manna sem að þarna heldi til og bjuggu voru að starfa á kennitölum. Aðila sem voru farnir úr landi í misti eða voru bara hefðu komið hér og lánað vísindi kennitölunar sínar til þess að þessir aðila getur starfað. 15 manns hafa nú stöðu sakbornings í málinu. Þeir störfuðu hjá honum ýmsu fyrirtækjum í Reykjavík, sérstaklega í veitingageranum, að undirlagi mannsins sem talin höfuðpaur. Þeir hafa þegið svartar tekjur og bætur sem svo eru sendar úr landi. Talið að ríflega 50 miljónir íslenska króna hafa verið fluttar úr landi til Pakistans og Bretlands. Það gefur auðvitað leið að þarna verið að hagnýta sér kerfið að maður sem að nýtur réttastu hælisleitanda, hann fær framfærslu frá hinn opinbera ykkur leiti og á sama tíma sá aðili að vinna undir fölsku flaggi hjá fyrirtækjum sem að, og þykku fyrir það laun. Landsréttur staðfesti farbann yfir meintum höfuðpaur fyrir mánuðinum og í úrskurðinum segja dómararnir brýnt að rannsókn málsins verði hraðað. Í greinargerð lögreglu kemur fram að flækjustig málsins eigi sér fátt fordæmi. Jón segir það vegna þess að mennirnir sem við erum að etja kom ekki hreint fram. Þeir leggja ekki fram sönn persónuskilríki og segja ekki rétt til nöfn sín og fæðingadaga. Hann segir rannsókn málsins nú á lokastigi og til standa að gefa út ákæru og hendur mönnunum á næstu vikum. 27 hið minnsta fórust þegar farþegarflugvél hrapaði og lenti á íbúðarhúsum í borginni Góma í Austur Kongó í morgun. Talið að 16 farþegar hafi verið í vélinni og tveir í áhöfn. Einn farþegi og einn úr áhöfn lifðu slysið af. Vélin sem að gerðinni Dorni 228 hrapaði á hverfið einni mínútu eftir flugtak frá alþjóðaflugvöllunum í borginni. Aðrir sem fórust voru jörðu niðri, Þar á meðal fjölskylda sem bjó í húsi sem varð fyrir vélinni. Slysið varð í borginni Góma, þar sem 2 miljónir búa. Sommes en train de rechercher à collecter toutes les informations nécessaires parce que nous devons savoir
combien de personnes il y avait dans cet appareil. Comme l'avion est tombé sur des bâtiments qui sont dans deux parcelles différentes, nous avons également le devoir de pouvoir identifier combien de membres de famille de ce bâtiment, de ce bâtisse étaient dedans. C'est ainsi que nous devons instituer très rapidement une cellule qui devra nous aider à gérer justement cette crise. Et là, nous nous mettrons à contribution pratiquement pour tous les services spécialisés. Flugöryggi er talið verulega áfátt í landinu og flugslys eru þar tiltölulega tíð. Uppljóstrari sem tók þátt í rannsókn efnavopnastofnunarinnar í Haag á meintri efnavopnaárás í Dúma í Sýrlandi í fyrra segir rangfærslur í skýrslu stofnunarinnar. Niðurstöður hennar voru nýttar til að réttlæta loftárásir vesturvelda í landinu. Þetta kemur fram í frétt stundarinnar sem var birt í samvinnu við Wikileaks. Uppljóstrarinn segir í tölvupósti að staðreyndir hafi ekki verið settar fram í réttu samhengi og mikilvægir kaflar skýrslunar verið fjarlægðir. Í ritskoðuðu skýrslunni segi að líklega hafi verið klórgas í hylkjum sem var varpað úr lofti en að í upprunalegri skýrslu hafi staðið að ekki væru nægar sannanir til að fullyrða slíkt. Stjórnendur innanlandsflugfélaga draga í efa að skorska leiðin svokallað niðurgreiðslu flugfargjalda dugi til að koma í veg fyrir áframhaldandi samdrátt og fækkun áfangastaða. Núverandi staða sé ósjálfbær og dæmi að félög nýti tekjur af leigu og sjúkraflugi til að halda úti áætlunarflugi innanlands. Þrátt fyrir mikla fjölgun í komu erlendra ferðamanna hinga til lands á síðastliðnum 10 árum hefur það ekki skila sér í sambærilegri fjölgun til flugfélaga sem sinna innanlandsflugi. Árið 2009 fóru 380.000 farþegar Reykjavíkurflugvöll, en í fyrra voru þeir 360.000. Talan hefur sveiflast lítillega upp og niður á við á þessu tímabili, en á síðustu árum hefur rekstur flugfélaganna hins vegar verið afar þungur. Já, það er bara bullandi tap á þessu. Það er bara bullandi tap á áætlunarflugi innanlands. Flugfélagið Ernir með 5 vélar sem sinna jafnmörgum áfangastöðum en félagið gerir út frá Reykjavík. Og fyrstu 10 mánuði ársins þessa árs eru 7300 færri farþegar hjá okkur heldur en á síðasta ári heldur en fyrra og í okkar svona venjulega árferði þá það yfir 100 milljónir í tekjuskerðingu en það verður að halda upp í þjónustunni fyrir því. Er Iceland Connect flýgu frá Reykjavík til 3 áfangastaða landsbyðinni? Afkoma okkar hefur verið mjög erfið núna síðustu 2 árin, 2017 og 2018. Við höfum gripið til aðgerða á þessu ári, bæði fækka töluvert af starfsmönnum, fækka ferðum, við erum að fækka flugvílum og þannig að við erum á leiðin í rétta átt með reksturinn. En það hefur auðvitað afleiðingar eins og ég sagði áðan á þá þjónustu sem við getum boðið. Hún er 7.0, góðan daginn, setja í gang og heimildin er að bílda þetta flugvöll en beint byllu sér að bræða. Báðir segja þeirra skattar og hvers konar opinber gjöld taki ekki miða því rekstrar umhverfi sem félögin búi við. Það má auðvitað segja við búum ennþá við ákveðnar aðgerðir sem voru gripið til hérna í kjölfar hrunsins getum við sagt. Í framhaldi af því voru ákveðin gjöld á innanlandsflugi, skattar og farþegagjöld og annað hafi orðið hækkuð töluvert. Þannig að rekstrar umhverfi okkar hefur versnað og það hefur ekki verið dregið tilbaka, það hefur heldur verið bætt í frekar en hitt á undanfarnum árum. Þannig að það er ein skýringin á því að staðan er erfið. En hvers vegna hefur farþegum ekki fjölgað í samræmi við fjölgun landsmanna og já, fjölgun ferðamanna? Sumir nefna bættar vegasamgöngur, breytta atvinnuhætti, en aðrir segja að það sé einfaldlega of dýrt að fljúga. Notar þú oft innanlandsflug? Nei, ekki oft. Hvers vegna ekki? Mér finnst það bara of dýrt. Myndirðu nýta það oftar eða það væri ódýrara? Já, alveg hiklaust, Þetta fara miklu meira suður. Og það hefur verið gerðar kannanir á því hvað farþeginn í dag er tilbúin til þess að greiða fyrir flug og þá held ég að það sé á bylnu 6500 til 7500 krónur fyrir að fljúga innanlands og það sé það náttúrulega allir, það er ekki nokkur vegur. Það kostaði okkar fyrirtæki 23.000 að flytja hvert farþega á síðastliðnu ári. Og þær tekjur kom ekki allar frá farþegunum sjálfum því að við þurfum að leggja þá peninga til úr öðrum rekstri félagsins eins og leiguflugi, sjúkraflugi og annars sem að varði til þess að það voru þeir peningar sem gerðu það verkum að
að það var hægt að halda þó úti áætlunarflugi. Þannig að þið eru að nota annan rekstur til að niðurgreiða raunverulega farmiða fyrir fólk hér innanlands? Við gerum það í stórum stíl. Á næsta ári stendur til að taka upp hina svokölluðu skosku leið hér á landi í samræmi við tillögu starfshóps á vegum samgönguráðherra, en hún felur í sér niðurgreiðslu á flugfargjöldum fyrir íbúa á landsbyðinni. Það sem var lagt til og við lögðum til í starfshópnum í byrjun desember í fyrra var að ríki myndi greiða alltaf 8 flugleggi á ári fyrir fólk sem að býr í þessari fjarlægð frá borginni, þar sem innanlandsflug er í gangi. 50% niðurgreiðslu til að bæta aðgengi þess að fluginu og að jafna aðstöðumun að þjónustu. Hörður telur hins vegar óvíst að skoska leiðin ein og sér dugi til að koma í veg fyrir frekari skerðingu og þjónustu og bendir á reynslu Skota. Mér skilst að hún hafi gefið svona þokkalega raun fyrir hinn almenna farþega, en hún hefur ekki reynst flugfélögunum vel og þau hafa, ég held að sem minnskosti 2-3 flugfélög farin á hausinn í Skotlandi og hætt þessum rekstri vegna þess að þetta ber sig ekki. Árni segir mikilvægt að horfa til fleiri atriða en bara niðurgreiðslu flugfargjalda, líta þurfa á flugsamgöngur eins og aðrar samgöngur í landinu. Og það er hlutfallslega fer frá ríkinu mjög lítið í flug og flugsamgöngur, miða við einmitt þetta mikilvægi sem þú talar um. Og þannig að áherslan á það að flugið sé svona almenningssamgöngur sem eiga styrkja byggðir og skapa líka tækifæri fyrir landsbyggðina til að vaxtar, að það hefur ekki sýnt sig í verki. Það hefur ekki sýnt sig í verki með áherslum stjórnvalda undanfarinna ára á það að skapa, eins og ég sagði áðan, svona betra rekstra umhverfi og eða koma um beinum hætti að þessu verkefni. Kjörsókn í héraðskosningum í Hong Kong í dag sló öll met. Minna fór fyrir mótmælum síðustu daga en undanfarna mánuði og kosningarnar fóru friðsamlega fram. Kjörsóknin var 70%, sem er mun meira en í síðustu héraðskosningum þegar hún var 47%. Fulltrúar hliðhollir stjórnvöldum í Kína hafa verið í meiri hluta. Stjórnmálaskýrendur sögðu að niðurstöðurnar yrðu prósteinn á það hvort almenningur styðji mótmælin sem hafa staðið síðan í sumar eða leiðtoga heimastjórnarinnar. Mótmælendur höfðu hægt sig fyrir kosningarnar af ótta að þeim yrði frestað ef allt yrði á suðupunkti. We are facing an extremely challenging situation in organizing this year's elections, but I'm pleased to say that with the concerted efforts of all parties, including of course over 30,000 civil servants in many departments working today, we should have a relatively peaceful and calm environment to conduct these elections successfully. Umsótrið tækniháskólan stendur þó enn. Þar hafa mótmælendur haldið til í viku og unnið ýmis spellvirki. Lögregla hefur umkringt skólan og handtekur þá mótmælendur sem reyna að fara þaðan. This is the 8th day that we are trapped at. And I feel very angry and upset about the fact that my personal liberty to go vote has been violated. And Svein Harald Aukart, fyrirverandi seðlabankastjóri, segir að yfirvöld hafi átt að leggja meira kapp á að endurheimta fjármuni sem komið hafi verið undan eftir efnahagshrunið. Honum varð óglatt við að lesa skýrslu stöðu Landsbankans. Aukart segir að ýmis merki hafi verið í hvað stemdi á árunum fyrir hrun og segir að margt hafi verið hægt að gera til að fyrirbyggja hrunið. Þá segir hann að mun meira áhersla hefði átt að vera lögð á að elta fjármuni sem bankamenn hafi mögulega komið undan þegar íslensku bankarnir hrundu. Yeah, that's my view. So when I came, I also joined the committee that was in charge of the bank restructuring. In the meetings I said a certain campaign or a big effort should be put in place to chase the money. Because it would be ethical, it would be the right thing to do towards the creditors, and of course the states of the banks were the ones who could have been best tasked to do that. I didn't get support for that, and I find that to be unfortunate. Why didn't you get support for that? Well, people didn't say no
right? No one said no, we shouldn't do it, but no one said yes. Hann segir að mikið hafi verið óheft útlán bankana til eigenda sinna. Eignarhald bankans hafi verið með ólíkindum og hann hafi þurft að fara afsíðis þegar hann sá skýrslu stöðu bankans stuttu fyrir hrun. Yeah, I was about to vomit because when I came to the bank, of course, I tried to find out what was going on. The bank had a representative in the board of FMI. He informed me about what was going on. He showed me a report and I was had to leave the office and go to the toilet because I just felt so unwell by seeing what had been going on inside Landsbanki. Rannsóknir á sjófuglum hér við land geta gefið vísbendingar það hvernig fuglategundir bregðast við þegar hitastig jarðar hækkar. Vísindamenn skoðuðu atferli langvíu og stuttnefju á 5 varpstöðum við Ísland í sumar. Í Skoruvíkur bjargi á Langanesi verpir fjöldi sjófugla. Þar á meðal langvíjur og stuttnefjur sem eru náskildar tegundir og þess vegna tilvalin rannsóknarefni. We're quite interested in how they basically coexist and how they may compete. And particularly we're interested in how climate change may affect those interactions. Með því að setja á þær GPS-tæki má fylgjast með ferðum þeirra og fæðuöflun. We'll leave that on the bird for 3 or 4 days and when it comes back we have to recapture it and then download the data. Rannsóknin alþjóðlegan unnin undir forystu bresku Suðurskautsrannsóknastofnunarinnar. Fuglar voru merktir í Skoruvíkurbjargi, Látrabjargi, Grímsey, Skrúði og Papey, en þessi fuglabjörg liggja að ólíkum sjógerðum. Iceland is a perfect Arctic in miniature. So you've got very cold currents on certain coasts and very warm ones on others. So we can use that geographic variability as a proxy for how climate may operate through time. Nánar verður fjallað þetta í Landanum klukkan 8 í kvöld. Byggð á Seyðisfirði hefur verið óvarin fyrir snjóflóðum allt of lengi að mati forseta bæjarstjórnar. Hún segir það hamla uppbyggingu og nýtingu húsnæðis. Bæjaryfirvöld vilja að framkvæmdir við snjóflóðavarnir hefjist sem allra fyrst. Þorpið á Seyðisfirði hvílir undir háum fjöllum og vegna hættu á snjóflóðum úr Bjólfi voru fyrir 16 árum reistir varnargarðar á svokallari brún í 650 metra hæð. Meiri mannvirki eru nauðsynleg og hafa verið forhannaðir 3 varnargarðar fyrir ofan þorpið norðanvert. Úr Bjólfi fjöll mannskætt snjóflóð árið 1882 þar sem 24 fórust. Undir fjallinu standa hús á hættusvæði. Þar hefur Ragnhildur Billa Árnadóttir búið alla ævi. Fyrir svona 2 árum, þá var mikill snjór í fjallinu. En ég vil endilega fá svo hérna snjóflóðavarnargarða því að ég held að þeir eru eftir að hérna bæði líka, við fáum bara lóðir, kannski fallegt útivistarsvæði og munu veit okkur öryggi. Mat á umhverfisáhrifum gæti klárast snemma á næsta ári. Þá þarf að full hanna garðana og bíða eftir fjárveitingu frá ríkinu í gegnum ofanflóðarsjóð. Framkvæmdin gæti kostað á annan milljarð. Seyðisfjörður er eitt af þeim bæjarfélögum sem búa við hvað mest á ofanflóðahættu og við erum styst komin í vörnum. Þannig að við erum með á tekniborðinu ofanflóðavarnir fyrir ofan bakkana, eins og við kallum það. Þetta stendur okkur fyrir þrifum því að við erum svona landlítill bær. Þetta hefur hamlað atvinnuuppbyggingu og það er vel nýtanlegt húsnæði heima sem hefur erfitt að nýta vegna ofanflóðahættu. En verða þessar snjóflóðavarnir ekki mjög áberandi og spilla útsýni og ásýnd bæjarins? Nei, sko hönnun á svona mannvirkjum hefur breyst gríðarlega í seinni tíð þannig að þetta er orðið meiri svona hluti af umhverfinu og íbúar eru frekar með áhyggjur af hættunni sem stafar af ofanflóðunum heima heldur en af útlitinu. Michael Bloomberg, fyrirverandi borgarstjóri í New York, tilkynnti formlega í dag að hann sættist eftir því að verða forsetaframbjóðandi demókrata þegar gengið verði til forsetakosninga á næsta ári. Bloomberg sagðist í dag bjóðu sig fram til að hafa sigur gegn Donald Trump og endurreisa Ameríku. Landsmenn þyldu ekki 4 ár í viðbót undir ósiðlegri og glannalegri stjórn Donalds Trumps. Bloomberg, sem 77 ára, bætist því í hópinn með Joe Biden, Elizabeth Warren og Bernie Sanders. Hann var kosinn borgarstjóri í New York í þrígang en bauð sig þá fram undir merkjum republikana. Jólasveinn, sem var kominn heldur snemma til byggða, átti erfitt með að rata Ránkala Hörpu í dag þegar hann reyndi að leiða börn í ratleikum húsið á bókamessu. Bókaormar á öllum aldri komust í feitt í Hörpu helgina. Brindis er mesti bókaormur Íslands.
Bókamessa hefur verið haldin árlega síðan Reykjavík var útnefnd ein af bókmenntaborgum UNESCO 2011. Þar koma saman útgefendur, höfundar og lesendur og kennir ýmissa grasa. Í fyrirlestrasölum er lesið upp úr nýjum bókum og í dag fengu gestir af yngri kynslóðinni hjálp við jólaföndur upp úr nýútkominni föndurbók. Krakkarnir í Hörpu hittu meira að segja fyrir jólasvein sem var kannski heldur snemma á ferðinni. Jæja, hvað er þetta margar bækur? Þrjá. Sveinki fór með börnin í ratleik húsið en virtist reyndar sjálfur eiga í mestu vandræðum með að rata. Eftir það ég farið næst. Þú ertu að hinga? Ég rati ekki hérna, sko. Það má stíga. Það. Á Ítalíu eru nú gerðar tilraunir með að rækta plöntur í vatni, einkum jurtakrydd. Dæmi eru að jurtir vaxi tvöfalt hraðar í vatni. Þeir sem rækta plöntur, hvort sem þær bera ávöxt eða ekki, eru vanir því að skoða afurðirnar á ökrum eða í gróðurhúsum. En ræktendurnir við Noli á Ítalíu kafa eftir uppskerunni 8 metra undir yfirborðið. Stiamo coltivando diverse tipologie di piante, da piante da erbe aromatiche come il cumino, la menta, il coriandolo, l'aneto. Og meira að segja jarðaber sem eru tilbúin til neyslu. Ma che buona, che dolce, è dolcissima. Fontanesi segir það hafa ýmsa kosti að rækta þessar plöntur í vatni. Il mare si comporta come uno scudo contro i parassiti, grazie alla sua termostabilità mantiene una temperatura costante tra il giorno e la notte, abbiamo una forte umidità. Þetta með rakan blasir auðvitað við. Plönturnar eru settar ofan á rör og því stjórnað hversu mikið vatn fer í þau. Áburður svo settur í dreifikerfið. Þannig tryggt að ræturnar fái hæfilegan raka og næringu án jarðvegs. Í sérstakri stjórn stöð svo passað upp á að birtustig súrefni raki og önnur skilyrði séu eins og þau eigi að vera. Sumarjurtir, til dæmis basil, vaxa tvöfalt hraðar en í hefðbundinni ræktun. Þetta því mögulegur valkostur þar sem ekki landflæmi fyrir svona ræktun. Og þá að kafa eftir uppskýrunni. En profumatissima, er quasi momento di raccoglierla. Og þá veðri, norðaustan 3-8 metrar á sekundu, við erum léttskýjað en skýjað og stöku snjór eða slydduél austanlands. Viðast vægt frost en mildast við suðurströndina. Sigur Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir, en Kristi Erna Arnarsdóttir sér íþróttir á sunnudegi. Kvennalandslið Íslands í handbolta mætti Færeyjum annan daginn í röði vináttuleik á Ásvöllum í Hafnarfirði. Það var Íslendingaslagur í meistaradeild karla í handbolta þegar PSG og Álaborg áttust við. Og við kynnumst upprunamannum Kristjáni Sindra Níelssyni sem eitt fárra íþróttamanna hér á landi sem opinberlega samkynhneigður. Þetta og fleira í íþróttum á sunnudegi hér rétt á eftir. Og þá rétt eftir annað en að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Vatnajökull gæti nánast horfið á næstu 3 öldum verði ekkert gert til að koma í veg fyrir áframhaldandi hækkun hitastigs. Þetta eru niðurstöður nýrrar íslenskrar doktorsrannsóknar. Rússneskur sérfræðingur í baráttu gegn spillingu segir að samherjaskjölin séu líklega aðeins toppurinn á ísjakanum í stærra máli. Fyrrverandi sjávarútvegsráðherra Namibíu Bernhard S.O. var sleppt úr haldi í dag. Lögreglan á Suðurnesjum telur að pakistanskur karlmaður hafi nýtt sér nauðung erlendra ríkisborgari í hagnaðarskyni og fluttir yfirlega 50 milljónir af tekjum þeirra og bótum úr landi á rúmu ári. 15 hafa stöðu sakbornings í málinu. Farþegaflugvél hrapaði í miðju íbúðahverfi stórborgar í Austur Kongo í dag. Tæplega 30 eru látnir. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt að horfa á þennan fréttatíma og fleira í RÚV appinu. Takk fyrir samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið sæl.